Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, tekivutaki na noda Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua, na wasa ni gauna na noda veinanumi ena sere, me na laki yacova tu yani na 7 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Mano Dawaibalavu kei ratou kece sara na vuvale, ratou gole tiko i Savusavu, sa vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka toka ga vei Waisiki, na nanumi na sere tarava qori vei iratou na ilawalawa, o Ana, o Wendy, o Tatia, o Lucia, o Mindy kei Masivesi. Lakolako sobu tiko i Pacific Harbour, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Waisiki ena yakavi ni vakadromusiga edaidai. A vakatale kina vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na draiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi, ena vuku ni veivakaleci ena yakavi vinaka nikua. Kila ni veiveisau sara tiko na draki, sa vanua vinaka levu tiko yani ena vuku ni qaravi itavi ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni na sema tiko mai qori mai vanua tani, vinaka vakalevu sara kina digitaki tiko na Viti FM me itokani e vakaqaravi itavi ena veigauna taucoko sara. A vakatale kina na vakabula tiko yani vei Meli Nacalevu mai Brisbane. Sa vanua vinaka levu tiko yani Meli Nacalevu mai Brisbane kei ratou kece sara nomu vuvale. Marama kai Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland. Sa vanua vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tiko yani vei Joki Rekabula mai Dover, UK, dou sa bula vinaka. Ia bula vinaka tale ga vei Isimeli Ligani, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Ia bula re, bula re vei iro Isimeli Ligani kei ratou kece sara na vuvale. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM me itokani. Omi Duana, Omi Duana, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai Omi Duana, bula vinaka tau. E, Kerry Vibes, bula vinaka taciqu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni vakadromusiga edaidai ena vuku ni Suru na Belo kei Total Energies. Se Jope Rabiau, dou bula vinaka. Sa tarava qori me kei vata ga vei na Rabiau family ena Vomo Street mai Lautoka. Sa vanua vinaka levu tiko yani mai na Vomo Street Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Juda Watermaid, bula vinaka mai Wainadoi, kei Joki Rekabula, warasa sa dina. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Makarita Raluve, qo mai na Bangkok, mai Taveuni, sa vanua vinaka levu tiko yani. Ioane Smith, dou bula vinaka mai Tongatapu, kei Josateki Tuikubulau, dou sa bula vinaka ena 90 Heather Street, Kilcoy mai Brisbane. Nanumi vei Pana, o Jim kei Alex, dou sa bula vinaka. Ka vakatale kina vei Laisenia Koroi, e tavalequ bula vinaka. Vinaka vakalevu sa sema tiko mai na Bunicibi, Vatorova mai Cakaudrove. Dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Sa dina, bula vinaka vei John Buli Tautini. Ka vakatale kina vakabula tiko vei Kelly Baleigau. Dou sa bula vinaka na vuvale Kelly Baleigau, vakarorogo tiko qoka i Waiyavi, Lautoka. Ka rogo tiko na veiqaravi, vakatale kina vei Pablo. Bula vinaka na Matadigo family i Viti kei vanua tani. Sa vanua vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Lilian Viema Sayabo. Vata na sere vei Vani, o Kula, o Seru, o Lili, mai Galoabua. Sa vanua vinaka tiko yani mai Galoabua ena yakavi vinaka edaidai. Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Kevaka sa vakila ni sa mamaca e drau mai nomu lori, tovolea mo kauta sara yani.